kolportahe, mi no ta hami un trobou. E obra di kolportahe ta un obra di fe. I si bo no tin fe, bo no por partisipá den loke kolportahe ta eksihí. No drenta kolportahe pa gana plaka. Kolportahe ta pa gana alma. I abo un ta disidí kon bo ta gana alma, ta Dios ta disidí. Kai riba bo rudia maita. Señor a ta mi aki atrobe na bo disposicion, usa mi manera bo ta haña bon. Bo sa kico Dios ta bay haci? Mi ta duna bo un experiencia. Bisa, No drenta e colportahe pa gana placa. Drenta e colportahe manera ami a drenta Dios su iglesia. Mi ta tin sed i hamber pa hustisia, i m'a pidi Dios yuda mi. I Dios a yuda mi manera e pueblo di Kòrsou por por rekomendá, por konfesá ku Brother Smith aki a drenta ku kuerpo i alma sin importá e bon trabou ku mi ta tin, pasobra mi tabata dispuesto pa entregá mi trabou pa e yamada di Dios. I Dios a bendishoná mi ku a surpasá mi mihor speransa. Kiko mas mi por deseá? E kolportor mester sa ken e ta. E obra di kolportahe ta manera e marineronan di un nashon, e marine, marinenan, esei ku ta riba barko, pero nan ta e promé ku ta drenta den kake nashon ora tin guera. Pero e kolportor ta e promé ku ta drenta kualkier hopi loga kaminda e mensahe a yega. Ta un di e puestonan sagrado di Dios. Kaminda bo bo por ta altamente bendicioná. No menospreciá colportahe. Dios bendicioná ami ta bisa constantemente tur esnan cu a intentá hopi biaha bo drenta el colportahe sin comprendé de ke se trata. Bo ta tende un cierto charla riba esaki ke pero tur loke bo ta tende ta bende buki cobra placa gana placa forget it ta e e martin den man di Dios pa habri porta y respeta bo mes aparte di e bendemento di e bukinan ei. El kolportor mester ta responsabel pa duna un reportahe di kuantu alma el a gana pa e alma. Ta bèrdat o no? Amen. Bo mester por duna estudio bíblika. I den nos iglesia e pastornan ta instruí pa no elegí un kolportor pa niun puesto den iglesia pasobra e tin su puesto kaba. Ta bèrdat o no? Ki puesto bo tin den iglesia? Ata bo puesto ai, e maletin ku bo ta kana kuné. I konstantemente, konstantemente bo mester ta den abraso di Cristo Hesus nos Señor. No menospreciá e palabra pa mi dedicacion i Dios lo bendiciona bo pa surpasá bo mihor speransa. Dios bendiciona bo.